Saarte Hääl, saarlaste päevaleht. Oleme kätte saanud järjekordsed päevakangelased, mehed, kes täna tõid Saaremaale grupisõidus kuldmedaleid. Palju on mehed kõigevalt? Aitäh! Alustame Mihklist. Sina olid see mees, kes täna julgelt ja vabalt finisseerides sai, et defileerida. Ülekaal oli mäekõrgune. No nii ta oli, jah, aga ega see... Mina finisseerisin, et teised tegid seda tööd, et mina niimoodi finisseerida saaksin, et selles suhtes kõik klappis. Lõpuringil olid kahekesi ühe Väärisaarte noormehega eest ära ja lõpus finissis oli edu juba veidi üle minuti, et kus sa vahe sisse sõitsid? 10 kilometrit enne lõppu, et seal oli näha, et taseme vahe on suur ja ta väsis ikka ära lõpuks. Kaks aastat järjest oled nüüd võitnud, et oled selle võidusõda valitseja Saarte mängudel? Praeguse hetkega küll, jah. Mõtlesin, et äkki see aasta patju võtab üle, aga ei võtnud veel. No, Reimo parandas, 3 korda oled võitnud, jah. Aga tubli igatahes, Mihkel. Reimo, 46 aastaselt lõpuks Saarte mängude kuldmedal. Teekond medalil oli pikk. Jaa, aga väärikas. Jalgpallis medalit ei tulnud, tegid õige valiku nüüd jalgkarta peale istumisel. Jaa, aga ma loodan, et äkki Jann kutsub meeskonda veel. Ma nüüd võtan jalgpalli uuesti peale käsile. Aga kokkuvõttes, kuidas enda sõid täna? Ei, algul oli väga okk, aga siis Taani prof, see ikka tahtis vahepeal vist teha Eesti seeniori surma korraldada, et mul oli ikka väga raske, ütleme nii. Ütleme nii, et kolmand ringi keskel olime taanlase järgi Steveni ja Jörgeniga ja siis mul läks väga-väga raskeks. Ma ei saanud tuule varju ka enam ja siis oli ikka väga-väga raskeks. Kriteeriumisõiduks jäi veel midagi sisse? Joo, muidugi. Mul oli pärast seda puhkekodu, Rootsi pensionäride korraldasin puhkekodu seal pärast seda, nii tulla ei olnud. Nii, tubli. Mihkel, kriteeriumisõit vajab kuldmedalit, ma arvan, ega Saarema spordifännid on väga nõudlikud ja meil medalid on tulnud päris palju ja üks kuldmedal kriteeriumis võistkondlikult individuaalselt ei tee paha. Jah, seda me pole nüüd viimas mängud saanud, et seal me oleme näppu lõikanud, et tahaks kindlasti ilus sõidu teha. Lubab vihma ja saab põnev olema. Vihm mulle meeldib. Selge, aitäh. Vihma mehed siis. Jah, aitäh.